Khwai Bwkhak steni Sushen Debormani hik Nilurani Deborma Talthamungkha nogo kifilliya Sushen Deborma Bihik no nana bagai bini hikni nogo thangkhe bini baisong tei kumuisong butok khai rohorkha hnai koktoma khnai naidi chini koktoma thumnai rokno tamo shakha Sushen Deborma Diri report Chumui TV Botna buting mane teni ro ang suna bro kaisa robot office kam khai tongman do hangkai phojagari ro kaisa khobor man kha mane je hekte ani burui te komini selarok bai athok tisani selarok pho tinjona phaijak hangkai borok phayo jaga selarok bin komui bai bin bai joton phojagri tong borok joton ek jagan support khaya konai kok selake borok kok selake konai buri bai selabai muthuma jagla ano phun khayo hangkai ano phun tu khinari tonibo borok thoman chaman rok hingga ang tarpore jole oinai phun khai ang nang phun tonika phun tonma korete bar khai khnari wano hingga ang abam pore dothe ase je to boto buri borok botla nar sutong ang te kono kono sampurk na rogi ang ang phun tonima bore mia hingga mia horo hingga ano mia ro 27 tarik horo ano phun khai man ya golo hingga bro ano thakate no je phun khai khapon soro ta minisa bro kana phun khai sawa ani numano khoi homo khoi dini bar boto ko bisiri saka ano sanale sausa buku mo sawo amane ani bihini bini Bwsai bini baini Bwsai bini kumuni parangke bojagani iko pakhoilong jamtela pakhoilong o gani ni hikni parangke ani bihingni parangkai toksa yawo doktor Rajesh ni bini kakani busajuk bini kumuni kami karabo bini kumuni no tong haisim bena botabu bonoko kaimi aparo kaimi angai botabu jamtela tongjak bini kumuni mungke tam saide mana bini kumuni mungka ang asal bum khai maya boni parawo je sungman engkai ni guru hlai ngai jenon tangni bini kumui bo joten no khok tra haini kudisa nang bini bagai tam khanang sungka teni ni hikni bagai nang tam sanam sung ang kuno naya dabok ano mane thangka ang bong nogo kai kha mane tini thangai 28 tarik bisingo 5 taw sung thangai kai kha bong nogo kai man thangai direct si ang dogolam si kafi ko ano khok tei dikha mukhango ani mukhango khok tei jari dikha khok tei rin le sabo amane ani bihingni bin bai bono no tamo karne no te khok tei mari khao mane ang abo saimya chung nogo ka mane khok tei direct risari dikha no hangka ang khok an bumang khok tei risai pikha hangka ang kun saya ani bihik boron chungka hangka bin ko moi gora kotoma tui phayo bo tam karne je ko bini kumui ke tam ka bo goroma tuna na khao kun do sasi kang no bo gora tuna wala le mi horo chung wala lekhe bro bai karon kai bo an buman begai bahut pokhi hame koksa ka ang te bo ang saka ang kena phai chung kena salai chung direct no mukhamuki salai nai ingkai ko mukhamuki salai famous bro gora te saja khomoki sajak ang ano ani buai jo ano bukha koto kison bukha no ba কিন্তু আনি মুখাং রক খুব দেখি কা থাপরা দেখা কত সাত বডাম সতম বাই কাছে জিকবাইগা আং কোন টেফন কোন ফুং চাবন আর ইয়াক পন্ত সায়া অনন যে অবফ্রো কামিনি বড় কোন সায়া দন বুইতো হে কোন সায়া বং কামি বড় কোন সায়া বড় কোন সায়া না নং তাউনন যে বুমানি তে নন খুতেরি মান নং বরং বাগলে তাম কক সানামসু আং বরং বাগে কোন সানামসু ya angka problem solve usu khainam sungo jate an bihik ba ang khabinan bagai se ang kok sana phai mo kintu ba angka borok khabirina mo sungja ya borok te kaisa chala naikha borok busamasa gnang pu chalakai borok randanta bihik kore bini hingga brok bong parakana no fo mane bin kumui ka hatongo bati mojano tong mane bising brok kok sala ka hingga bin kumui ka sakapo 6 patro dilai jagya bahe kainai chungkai me abon bin kumui ka sakapo hingga yang phai juktiri jak bin kumui te masaka juktiri jak chungkai nai hinai hingga ang sakata ang bo saka jate divos pe bare sain mai ang kainok bahe kaina ne bo je bin kumui no phane ni hik bai no agi wala de bo phai wala lem phayo wala lem phai mane bising te ekbar khapina bo chung thangai sinai phika ang thangai sinai khabono gai tag nang bini nin je kumui ne ta nang na jebo ni hik ne bagai nang ps to nang tam sanam sung ang da ps sung ga ngo khainai efer khainai nin chere khoruk su ani chere khorsom tongo salam sa buri mangi tongo nin mumke ani mumke susan debma ani baba ne bumke sujomhon debma nin kamingke Bwsai bari rotiram chogri para bo ponche klai ei Bwsai bari posai no nin hik ne moi tam sa an muhung mungdan nilurani debma bin baba ne bung ke sa Bobendra debma bung bin kamingke toksa ya para aham